Yaz o diil sade dinnenmä günneri, ama korkunçlu zaman da. Bu vakıt uşaklar kendi başına evdä kalêrlar. Analar, bobalar lääzım işä gitsinnär, uşakları yok kiminnän braksınnar. Bu beterä zeedelenerlär kötü olaylar uşaklarlan. Uşaklarlan analar, bobalar lääzım konuşsun, onnara annatsın. Ani evdä yalnız kaldıı zaman ne yapabilirlär, ne yapamêêrlar. Hem dä bobalar, analar lääzım öncä uşaklarınnan evdä konuşsun, annatsın, ani mecbur işä gitsin lääzım annesi, bobası. Dışarı çıktıı zaman, tabii, yol kurallarını lääzım bilsinnär. Onnar, anneler, bobaları devamlı lääzım onnara annatsınnar, hatırlatsınnar çocuklara. Şindi herkez bisikletinnän, motorunnan yollara çıkêrlar. Çocuklar biraz dikkatsiz olêrlar. O üzdän herzaman lääzım annatmaa. Ani svetoforun eşil sveti yandıı zaman geçebilirlär. Herzaman zebradan geçsinnär, atlamasınnar. Yola çıktıı zaman herzaman sola baksınnar, sora saa baksınnar. Yani çok dikkatlı olmaları gerekiyor. Hem anneler, bobalar sürekli, devamlı çocuklara bunnarı hatırlatsınnar. Uşakların koruması için ilkin analar, bobalar lääzım düşünsünnär. Onuştan önemli annatmaa hem akıllarına getirmää ev içindä hem dışarda kuralları uşaklara, sayêrlar avtonomiyanın yaşayannarı. Кто работает, тем сложнее, конечно же, а так. Kim işä gider, onnara taa zor. Kim dä evdä durêr, dikkat lääzım uşakları gözletsin. Biz ev çorbacılıında yaşêêrız, bizä kolay. Uşak kapunun önündä oynêêr kendi başına ya da komşu uşaklarlan. Maşinalar az gezer bizim sokaktan. Машин, поэтому нам намного проще. Я бы предложил бы, если оставлять как бы детей Herliim gelärsä sıra uşakları evdä brakmaa, lääzım lager gibi bir er bulmaa. Uşakları gözletsin büüklär. Herbir kötü olaydan kurtaramayacan uşakları, ama bişey olarsa, yakışsın, hızlı meditsina yardımını versinnär. Всего не застраховать, то своевременно могли оказать первую медицинскую помощь. Ну, оставить взрослого человека тут. Uşaklar evdä büüklärlän lääzım kalsınnar. Bu pandemiyalan uşaklarda küçüklük kalmadı. Lagerlär kapalı. Makar 25 uşaa açardılar. Onnar da isteerlär havalanmaa, oynamaa. Uşaklar da korulu, analar, bobalar da işä yakışêr gitsin. Родители полностью нагружены всеми заботами. Bişey olduunnan herbiri var nicä telefon açsın, 112 numara. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.